Banywanyi bacu, hari amakuru akomeye cane adushikiye kano kanya. Ni amakuru yihuta ku mushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni. Twarababwiye ko tubandanya kubashikiriza amakuru ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Hari amakuru arabana n'ivya politike tumaze imisi dukorako amatohoza, na cane cane ku kiriko kiratuma umushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni ataboneka kumwe n'abandi bategetsi ngaha mu gihugu c'Uburundi. Indwi zababa zitatu ziraheze atawusubiye gukubita ijisho umushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni. Inkuru iteye ubwoba iravuga yuko Bunyoni kuri ubu ngubu yoba amerewe nabi cane ndetse ngo aremvye. Mu makuru adushikiye aravuga yuko ngo Bunyoni yoba yarahawe isumo. Banywanyi bacu, ayo ni amakuru ateye ubwoba kandi hababaje abatari bake. Turaza kuraba ivyo bintu biriko biravurwa ku mushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni. Ninde yoba yaramuhaye isumu? Ese ivyo koko vyoba vyemezwa nande? Ndakumenyeshe yuko aya makuru tubashikiriza tuba twayatohoje irya nino, ari kuvugwa cane ku mbuga ngurukanabumenyi adushikiye kano kanya. Ayo makuru kandi akava mu masoko yacu yegereye abari mu mugambwe CNDD-FDD, avuga yuko Alain Guillaume Bunyoni atorohewe. Twari twabanje kubabwira neza yuko bamwe bamwe bagiye babanza kuvuga yuko ngo Alain Guillaume Bunyoni yoba yaratowe umugera wa coronavirus, ngo kuko iwiwe muhira Alain Guillaume Bunyoni ngo ntasohoka kandi ngo haracungerewe cane n'abasirikare ndetse n'abapolisi atawushobora kuhishikira. Mu makuru dufise nuko inyuma yuko bivuzwe yuko ngo yoba agwaye ubugwayi butaramenyekana, iyo ngwara yanse gushigwa habona ituma Bunyoni adasohoka, ndetse bikavurwa yuko ngo yoba arembeye iwe muhira. Amakuru yo kwizera adushikiye kano kanya, ariko tukiriko turakora ko amatohoza, tugiye kuyarabira hamwe mw'idonido turabe ivy'ubwo ubugwayi bwa Bunyoni nk'uko mu makuru adushikiye kano kanya avyerekana. Iyo niyo nkuru tugiye kugaruka ko cane, ariko turaza no kuraba izindi nkuru ziriko ziravurwa cane ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Nkaba ndaguhaye ikaze we munywanyi wacu tugiye kubana. Abatwumviriza muri ngaha mu gihugu ndabaramukije nanabaha ikaze, abari mu bihugu vy'ababanyi namwe ndabahaye ikaze cane muri ano makuru. Ndahaye ikaze kandi nanakenguruka ku banywanyi bacu muri irya nino ku migabane y'amakungu ya kure, mwese turazi ko mukunda amakuru n'ibiganiro vyacu. Mu makuru twari twabashikirije, twari twabwiye ko tubandanya amatohoza ku birabana n'amagara y'umushikiranganji wa mbere utariko araboneka cane, ndetse bivugwa yuko haheze indwi zibiri atawusubiye gukubita ijisho umushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni. Amakuru adushikiye ateye ubwoba, ariko imbere yuko tuyarabira hamwe mbanze ndakwibutse ko niba utarafyonda kuri subscribe wabanza ugafyonda ko kugira igihe cose turonse amakuru n'ibiganiro vyacu uraje uba mu ba mbere babironka. Amakuru avuga yuko Alain Guillaume Bunyoni yahawe isumu aremezwa nande? Ese iryo sumu yarihawe nande? Mu makuru yacu uraza kumenya vyose mw'idonido ndetse n'ukungene vyose vyatanguye. Twaragiye tubwira ko hari umwuka mwiza uriko uravugwa cane hagati mu bategetsi, ukutumvikana ndetse no kutishimirana. Ivyo vyose vyakuruye impari zikomeye muri abo bategetsi. Bamwe bamwe bakavuga yuko ngo Alain Guillaume Bunyoni bazi ko ari umuntu adasanzwe kandi ariko arategura ibikomeye, inyuma yo kubona yuko hacitsemwo imigwi ibiri muri leta, aho hari abashigikiye Bunyoni abandi bakaba bashigikiye umushikiranganji wa mbere, bakaba bashigikiye umukuru w'igihugu Ndayishimiye Evariste. Haheze iminsi igera kuri iminsi ishika ku 14, ni ukuvuga indwi zibiri, tubabwiye ko Premier Ministre atariko araboneka. Vyatanguye aho Atagiye araboneka mu bikorwa vyatunganijwe n'umugambwe CNDD FDD uri ku butegetsi, aho mu bikorwa vyo gushiraho indongozi nshasha z'umugambwe ari naho bagemye yuko Reveriyano Ndikuriyo ari waba umunyamabanga mukuru w'uyo mugambwe. Abatari bake baribajije icatumye Alain Guillaume Bunyoni ataboneka vyoba mu bikorwa vy'amasengesho y'imisi itatu yatunganijwe mu mugwa mukuru wa politike Gitega. Ndetse kandi wenda bamwe bagiye barindira ko bazomubona ku munsi nyene izina wo gushirako indongozi, umunsi udasanzwe mu mugambwe CNDD-FDD, ariko abantu bararindiriye barahebura. Bamwe babanje kuvuga yuko Alain Guillaume Bunyoni ngo vyoba bivanye nuko ngo atishimiye igenwa mu mabanga rya Reveriyano Ndikuriyo, abandi bakavuga yuko ngo ivyo vyaba vyaravanye nuko Bunyoni atariko aravuga rumwe na Ndayishimiye Varisito ku ngingo zimwe zimwe, ngo kuko vyari vyanatanguye na mbere cane, aho ari navyo vyatumye ugushiraho indongozi mu mugambwe CNDD-FDD ngo biteba, ngo kuko vyategerezwa gukorwa imbere, ariko kubera impari zavutse muzotwara umugambwe CNDD-FDD, aho Bunyoni yari afise amazina yifuza yuko yogarukwako cane mu bazohabwa uwo mugambwe. Kuri ubu vyateye ikibazo gikomeye cane, aho umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito nawe yavuze yuko ategerezwa gukora ivyo umuhisi Petero Nkurunziza yasize amubwiye yuko Reveriyano Ndikuriyo ariwe azohabwa umugambwe ngo awurongore. Gusa Bunyoni we akavuga ko kahise ari kahise, kandi Nkurunziza nubwo yatwaye igihugu ariko kuri ubu atari we agitwaye, gutyo rero ngo ko bandanya gutegeka kandi atakiriko, bityo bikavugwa yuko ngo abategetsi bariho ari bo gufata ingingo kandi bakemeza uwo bipfuza bivanye n'uko bamubona ndetse n'ico bipfuza ku gihugu. Ivyo rero bikaba vyarateje impari zikomeye cane ku mukuru w'igihugu ndetse na Alain Guillaume Bunyoni n'abandi bamushigikiye, aho mu bagumyabanga vyavuzwe neza yuko izo mpari zoba zaratumye gukorana canke se irya koraniro kaminuza ry'umugambwe CNDD-FDD rifata igihe kitari gito kugira ribeho. Bamwe rero inyuma yo kubona Alain Guillaume Bunyoni atitavye ivyo bikorwa vyose, batanguye kuvuga neza yuko ngo koba ari ukutishimira igenwa rya Reveriyano Ndikuriyo. Inyuma yaho mu makuru twabashikirije twabwiye yuko kuba Bunyoni atariko araboneka vyagiye bikunda kuvugwa yuko ngo yoba agwariye iwe muhira aremvye cane, ngo ku buryo n'urugo iwiwe ata muntu ahonyoza ikirenge uretse abasoda ndetse n'abapolisi bakikuje. Ivyo bikavugwa yuko ngo Alain Guillaume Bunyoni yoba yaratumije ko abaganga bazobereye mu vyo kuvura ingwara zikomeye cane ngo boba bariko baramwitaho muhira iwe. Mu makuru akomeye anababaje anateye ubwoba adushikiye kano kanya, aravuga neza yuko ngo hari bagiye bavuga yuko ngo uno mwanya turiko turavugana Alain Guillaume Bunyoni indwi zibiri ziraheze adatonze mu biro vyiwe, ngo kandi atiyerekanye ahantu na hamwe, bikaba rero ngo vyavuye kw'isumu ndetse ngo iryo sumu yahawe nk'uko mu makuru ariko aravugwa kano kanya avyerekana, ivyo ngo bikaba yararihawe na bamwe mu begereye cane uyo mushikiranganje, kandi bikaba vyarakozwe ngo ku kagambane n'abari mu nzego z'ubutegetsi bw'igihugu. Amakuru kandi avuga yuko ngo Bunyoni vyaboneka ko ngo batamwishimiye kandi babona yuko igihe ico ari cyo cose ashobora guteza ikibazo, ngo na cane cane yuko atangingo n'imwe umukuru w'igihugu yagiye arafata ngo Bunyoni ayemere, ahubwo Bunyoni wewe ngo yipfuza gushiraho ingingo ziwe ndetse bigasa nkaho ariwe atwaye igihugu. Gutyo rero ngo bamwe batanguye kubona yuko Bunyoni kuba atipfuza ndetse atishimiye uburongozi bwa Ndayishimiye, noneho hakaba hashizweho Reveriyano Ndikuriyo agiye kurongora umugambwe CNDD-FDD nk'umunyamabanga mukuru wawo, bizoba ingorane ndetse bizokomera cane kuba abo bategetsi bompi Ndayishimiye Varisito na Reveriyano Ndikuriyo batarabana ryiza na Bunyoni, gutyo ngo rero ngo bakaba barabonye ko Bunyoni ashobora guteza ikibazo, ngo zikaba arizo mvo zatumye Bunyoni ahabwa isumu, nk'uko amakuru ataremezwa n'abari mu nzego za leta canke n'abegereye Bunyoni abivuga. Ayo makuru aracyari karavugwa cane ku mbuga ngurukana bumenyi. Umunywanyi wacu umwe yaturungikiye buno butumwa, nawe yabuvanye ku butumwa bwavuye kuri Twitter y'umwe mu bantu tutipfuje kuvuga izina ryiwe, na cane cane yuko ayaba ari amakuru yanyegejwe, aho yanditse ati: "Où est le premier ministre du Burundi, Monsieur Alain Guillaume Bunyoni?" Ati: "Ese umushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni yoba ari hehe?" Ngo "Depuis des jours, il ne se rend pas au bureau." Ati haraheze iminsi adatonze mu biro vyiwe, ndetse atanabonetse mu ruhame canke se aho abandi bantu bari. Ati turafise uburenganzira bwo kumenya aho Bunyoni yoba ari nk'abanyagihugu. Ivyo ni bimwe biriko birashikirizwa n'abantu batandukanye, bati twebwe turifuza kumenya aho Premier Ministre Alain Guillaume Bunyoni ari, na cane cane yuko kunyegeza ukuri kw'ibi biriko biraba bishobora kugira ingaruka ku banyagihugu bose. Bamwe bagafatira ku kungene amakuru y'ubugwayi bw'umukuru w'igihugu Umuhisi Petero Nkurunziza yanyegejwe, abantu bakaza gutungurwa no kumva yuko umukuru w'igihugu yasandavye. Ivyo rero bikaba vyaratangaje abatari bake igihe amakuru yari karavugwa, bamwe bakayanyegeza, bamwe bakayahakana, bakamirira kure bati umukuru w'igihugu arameze neza, inyuma bakaza kumva yuko umukuru w'igihugu yapfuye. Hari bimwe mu bimenyesha amakuru bitandukanye vyagiye vyandika inkuru zitandukanye ku birabana n'ubuzima bw'umukuru w'igihugu kuri ico gihe, bakavyamirira kure, ndetse bavuga yuko ngo vyoba biriko birakwiragiza amakuru y'ibihuha. Turabandanya gukora amatoza kuri ano makuru, ndetse turabe koko nimba ibiriko biravurwa vyoba ari ukuri, ndetse tuze no kurondera amwe mu masoko yacu yizewe aduha amakuru yemeza koko ivyo biriko birakwiragizwa cane ku mbuga ngurukana bumenyi ko vyoba ari ukuri, koko umushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni yoba yarahawe ishano, agahabwa isumu bivugwa yuko ngo yarihawe n'abari mu nzego z'ubutegetsi, kandi ngo yagambaniwe n'abo bakorana muri leta ya CNDD FDD. N'amakuru tubandanya kubatohoreza mu kanya, ndaza gushitsa ko idonido byandi turabaduhejeje gutohoza. Ibihe vyiza nivyo ndakwipfurije.